Mga untag palitaw guys, nahuman nagluto guys. Ari guys oh. Hato nagibutang sa silupin guys. Anang palitaw guys, katong gikagod guna ko da guys tong Happy Father's Day. Lami kay guys. Oh. Ay guys oh. Lami kay guys. Wa gitipid. Kinagod guys. Gusto ka mo order guys. Pag order, there is New Jersey. Ngaon mi ni Mrs. guys. Naaman siya guys, sorry oh. Ngaon mi. That's sa Pilipinas. Happy Father's Day guys. Ingon nila ayaw daw Happy Father's Day. Father's Day lang daw. Kaya dili daw happy ang mga fathers. Ambot lang sa uban guys. Kaya ako happy man ko guys. Ambot na ako sawa guys. Me. Oh. Happy Father's Day daw. Ang uban daw dili mo sugot nga tangan og happy kay Father's Day lang daw. Kaon po na siya guys. Sa imong pagkaon diha. Ito na. Oh, Tosino guys. Moro to guys. Amping ta kanunay. God bless.